Stop Junta, building better Africa. Obatsirani nkhani zindi nichisomero ndapo yamba mitu yake. Bwalo la apilo lakana pempho la mlembi wa chipani cha MCP Richard Chimwendo Banda kuti akhale mfulu moyembekeza chigamulo cha bwalo. President Mutharika wauza nduna zake zatsopano kuti zimthandize kuonetsa malonjezo ake kwa Malawi. Nduna yona Malawi yembekeza zokhima zokonza social masha dziko lino. Ndipo msamasero Kefa Scasten ndi asenyetezo kapili wa masiro kondo. Bananani katanetsa. Yambeni nkhani yotikulu la apelo kulanda laisanga kana pempho la mlembi wa chipani cha MCP Richard Chimwendo Banda kuti bwalo lijotseganizo la bwalo lina laling'ono loti Chimwendo Banda atsidikira mlandu wawo kundende kwa masiku 90 koma Justice Dorothy Nyakaunda Kamanga wakana pempholi ndipo aboma apitirira kusunga Chimwendo Banda kundende ya Maula. Emmanuel Chibwana ali ndi ripoti iti. Koti la apilo ku Blantyre yalakana pempho la Richard Chimwendo Banda kuti achotse kalata yowasungira kundende. Dziko ndi anthu malonda omwe ndi mmodzi mwa akuluakulu amaloya aboma anayima pamaso pa khoti kunena kuti mlandu omwe anawubweretsawu sumagwirizana ndi malamulo. Amalonda anati nkhaniyi sadayikambirane mwatsatanetsatane ndi motheratu ku High Court, ndipo choncho bwalo la apilo linalibe mphamvu zoti liunike nkhani imeneyi. Akhwima Mchizi omwe amayimira Chimwendo pa nkhaniyi anawuza khoti kuti liunike nkhani yeniyeni yomwe akufuna kukambirana mu nyumbayi. Justice Dorothy Nyakaunda Kamanga adayamba kuyimitsa kaye nkhaniyi kwa mphindi zopitirira 30 kenako adabwera mchigamulo chake chomwe adati Achimwendo sadatsate ndondomeko pobweretsa nkhaniyi ku bwaloli. Amalonda anati akhoti apereka chigamulo monga iyo adayenera kuchitira. Sitingani kuti tasangalala kapena takwiya ndi ntchito chabe yagwirika tiona kuti chitsogolo tiyenda motani. Akhwima Mchizi adati iwo papiritsa apilo ku khoti amangoonetsa kuti sakukondwera ndi zomwe zochitika pamomwe mlandu womwe akumuyimirira ukuyendera. Ndingonenanso kunena kuti kubwera kunoko zili ngati mwana woti wafinyidwa kwambiri ndi akulira. That's all that was there to this application. Richard Chimwendo Banda adadzipereka okha kwa polisi pa 12 December ndipo kalata lidatuluka kuchoka ku khoti la magistrate kuti wasunge kundende. Kalata limeneli adalitsimikiza a High Court. M'malo mwa ZBS kuno ku Blantyre ndine Emmanuel Chibwana. Mlando omwe anthu asanu ndi mmodzi akuganizira kuti anapha dokotala wa pachipatala cha gulupu Dr. Victoria Bobe ku nyumba yawo kuchigumwa mu mzinda wa Blantyre awupititsa ku High Court. Mneneri wa polisi mchigawo chakumwera ku Zambwe Beatrice Miguwa watsimikiza izi. Iye wati anthu aonekera ku bwalo posachedwapa. Ndipo akubanja la Kamuzu ati imfa ya m'bale wawo amadalitsoka zombo yawadzidzimutsa kwambiri potengera kuti iwo anayika chiyembekezo chachikulu pa malemuwa pomwe anali moyo. Oyimira akubanja Ken Kandodo auza Zodiak kuti akazombo anali olimbikira kwambiri komanso amakondedwa ndi anthu ochuluka mdziko muno. Padali pano chipani cha Malawi Congress MCP chomwe iwo amatumikira chati chataya munthu ofunikira kwambiri pano pomwe chifuna ubwereranso mboma. Imon Piringu anali kusiwako. Ken Kandodo omwe ndi oyimira banja la Kamuzu ati imfa ya m'bale wawo madalitsoka zombo yawadzidzimutsa kwambiri ponena kuti akazombo anali nsanamira ya banjali. Akandodo ati malemuka zombo amatumikira banja lawo modzipereka komanso amakwaniritsa chilichonse chimene amachita potsindika kuti banjali lazizidwa ndi imfa ya imwe anakhalapo wachiwiri woyamba kwa sipika wa nyumba ya malamulo. Tonse ndife otedwa nzeru kuti zachitika banja pala mwana wang'ono anabwera ndi 79 zaka zochepa ndi mmene atutiri masiku ano komano tingachivomera chifukwa ndi mmene chakuti anakonzera. Wapa mpando wa chipani cha Malawi Congress mchigawo chapakati a Patrick Zebron Chilondola anati imfa ya akazombo ikhudza kwambiri chipanichi kamba kuti kuchoka kwawo pa dziko kwasiya dzenje lomwe livute kukwirira. Kazombo anali munthu chakuti tikampatsa timu kuti atsogolere wanthu amakira olimbirana ku chipaniko kuti ine ndenda ndokazombo wina kunenda mwachilolanditsa kuti ayi tasiyani apapa wakazombo ngoyenda nkagula akakuwakha ka wanthu. Pakanali pano membala wa chipani cha MCP yemwenso ndi phungu ndayala pakati ku Mzimba
Avitumbiko Mumba wati nawo ndokhudzidwa ndi imfayi ponena kuti Amadalitso Kazombo anali mmodzi mwa akuluakulu a chipani cha Malawi Congress omwe amakopa anthu mwaluso. Akuluakuluwa ayankhula izi ku nyumba yachisoni ya Mthuzi ku Lilongwe komwe thupi la Kazombo linagona asanalinyamule kupita kusiwa ku area 43 mu mzinda wa Lilongwe. Amadalitso Kazombo omwe m'mbuyomu anakhalako phungu mdera la kummawa m'boma la Kasungu amwalira lachinayi kamba ka vuto la mphumu. Akazombo amwalira ndi zaka 46. M'malo mwa Zodiak kuno ku Lilongwe ndine Imon Piringu. Unduna wa zachuma wati dziko lino likuyenera kuyamba kutsatira mfundo zokhwima pa ndondomeko yake zachuma kamba ka ngongole zochuluka, kusakhazikika kwa chuma komanso mavuto ena omwe akhala akukhudza ndondomeko za mbuyo. Nduna wa Joseph Mwanamveka yankhula izi pamene imatsekulira msonkhano oyamba omva maganizo anthu pa ndondomeko ya zachuma ya chaka chino kufikira chaka chamawa yomwe boma ikukonza zobweretsa ku nyumba ya malamulo. Chisomo Chingwalu ali ndi ripoti. Polankhula pa msonkhano omwe amamva maganizo akadaulo azachuma ndi anthu ena, nduna ya zachuma Joseph Mwanamveka nduna ya maboma ang'onoang'ono komanso chitukuko cha mmudzi ya pen period andaula kuti khonsolo ya mzinda wa Lilongwe ikulephera kutolera misonkho yokwanira, ndipo yauza khonsoloyi kuti iwunikirenso ndondomeko yake yopezera ndalama zopita ku ntchito zake. Period ati mzinda wa Lilongwe ukutsalira pa chitukuko potengera mmene likulu la dziko limayenera kukhalira. Kenford Ndima ali ndi ripoti. Nduna maboma ang'ono komanso chitukuko cha kumudzi a Benipiri yati khonsolo ya mzinda wa Lilongwe yakhale kulephera kuchita zinthu zake pa mlingo olingana ndi mzindawu, ponena kuti chitukuko sichikuchitika moyenera m'madera ambiri. Apiri ati gwero la vutoli ndi kuti makhansala sakupereka masomphenya kwa akuluakulu a khonsoloyi, zomwe pamapeto pake zikukhudza ntchito yotolera misonkho yomwe khonsoloyi imagwiritsa. Ndaona masomphenya awo, koma masomphenya ambiri anthu amathawira kuti tilibe ndalama. Ine ndimanena nthawi zonse kuti si ndalama zimene zimaitana masomphenya, koma ndi masomphenya amene amaitana ndalama. Ndikukhulupirira kuna kuti mwauka angathe kupanga zambiri zimene tikuzilakalakazo. Anthu amapereka ndalama za msonkho bwino akamaona kuti ndalama zawo zija zikugwira ntchito bwino. Poyankhapo pa izi, mkulu wa khonsolo ya mzinda wa Lilongwe Amacloud Kadamanja wati pano khonsoloyi yachilimika pa nkhani yopeza ndalama zogwiritsa ntchito popeza kampani zapadera zoti zitolere ngongole ya 13 biliyoni kwacha yomwe anthu akuyenera kupereka ku khonsoloyi. Njira imodzi ndiyonena kuti tichulutse ma staff kapena anyamata amene angamapite kumakatolera ngongole ncholinga chokuti zitsike. China chimene tidapanganso nchonena kuti tionetsetse kutinso tichite improve kumbali yowapatsa anthu zimene amafuna. Nyumba zambiri zimene zamangidwa mwina zaka 15 zambiri zonzokuti ifeyo malekodi mwathu mulibe. Pa msonkhanowo anakambirananso nkhani zina monga kupeza njira zothanirana ndi mchitidwe ochita malonda m'malo osavomerezeka komanso nkhani ya enimigodi. M'malo mwa Zodiak ndine Kenford Ndima. Sukulu ya ukachenjede ya Mzuzu yati kuchedwa kumaliza ntchito yomanga chipinda chowerengeramo mabuku komanso zomanga magazini kuphatikizapo malo ogona ophunzira, ukusokoneza kuchita bwino kwa ophunzira pa sukuluyi. Wachiwiri kwa mkulu wa sukuluyi apo ausingeni wauza Zodiak lachisanu pamwambo opereka ma degree ndi ma certificate kwa ophunzira kuti kusagwirizana pakati pa chiwerengero cha ophunzira omwe akubwera pa sukuluyi ndi malo omwe alipo, ukusokoneza kukwanitsa zina mwa zinthu zomwe koleji ikufuna popititsa patsogolo maphunziro. Asingeni akufotokoza. Tuli mavuto akulu pauti namba ya ana athu yokulira koma malo ogona adakali ochepa. Tili ndi ana mwina odusa 12,000 kwa malo ogona mentali nawo ndingokwana ana 800. So koma chipimo chathu nchoti boma lachitenga chinthu chapatali kwambiri pano pa ulendo uno kuti tiyambe kumanga mahostel. Moto patomba tunena pano tiyamba kumanga mahostel at 2,000 bed space. So tukhulupirira kuti kamaza timwina in the next 5-6 years ana athu onse tikapanga hodi mu campus osakhala mu campus antikuwaonera kuti chifukwa cha kugona aliyense amene akufuna walowesanso chisawawa kwa ana athuwa alowerera ambiri alowerera kumwa mowa kwambiri zosuta kwambiri ndipo sipano tikumva pafupi ngozi za ana athu amuna wamwalira ndi mowa sizikukhala bwino.
mlembi ku nduna za maphunziro sayansi ndi ukadaulo Kendala anati boma liunika dandauloli. Awawa titi wophunzira amene amaliza amene tikati mu graduate satu tinene kuti ali ndi udindo waukulu kwambiri. Udindo waukulu wonena kuti amene atere mu zaka 4 zimene akhala pa school panopo ate alandira upangiri wochuluka kwambiri. Umene upangiri umenewo cholinga chake chona kuti athandize kutukula dziko lino. Thandiza kwake kuti dziko munomo mulima zobechera zambiri zimene zilipo choncho zimene zijazo ife tikudalira iwo athe kumaziona nkuona kuti apapa nditha kubweretsa chinthu china chimene tingathe kuchosa mavuto amene tikumana nawo. Ndiye apapa amene taterende kuti dziko lathu la Malawi panopo lerolo ndi kuti likulandira akaswiri amadera osiyanasiyana okwana 2,283 amene ndithu aphunzitsidwa mzaka 4 ena zaka 5. Anyamata amene andasungana amene ndi amphamvu ali ndi mphamvu ndipo andothamanga ndikuti ndalimbikise kuti akuyena kukanthu ndi chidwi chokuti athe kumapanga zinthu zimene zithandize kuchosa mavuto amene dziko la Malawi limakumana nawo. Mukuonera nkhani pano pa Zodiak ndipo muli ndine Chimwendo ndi zina zambiri posayidwa pakhani. Club Junta, building better Africa. Tsakulandirani nsoro nenso mitu ya nkhani zisanapitirire. Bwalo la apilo lakana pempha mlembi wa chipani cha MCP Richard Chimwendo Banda kuti akhale mfulu moyembekeza chigamulo cha bwalo. President Mutharika wauza nduna zake zatsopano kuti njeso ake a Malawi. Nduna yona zachuma yati a Malawi ayembekezere ndondomeko zokhwima zokonzanso chuma cha dziko lino. Ndipo mzamasewero Caiphas Castor ndi Asimiye Simwaka ateteza ukatswiri wawo masewero othamanga asilikali ankhondo. Popitirira ndi nkhanizi, mtsogoleri wa dziko lino Peter Mutharika wauza nduna zaboma kuti zichite machawi kupeza njira zothandizira kuthana ndi mavuto azachuma mdziko lino komanso boma kukwaniritsa zomwe linalonjeza a Malawi. Mutharika anena izi ku nyumba ya boma ya Kamuzu Palace pamwambo olumbiritsa achiwiri kwa nduna omwe awasankha kumene. Mtsogoleri wa dziko linoyi wati dziko la Malawi likupitirira kumana ndi mavuto odzakamba ka kusintha kwa nyengo ndipo atchulapo kusefukira kwa madzi zomwe ati zikuyika pa chiopsezo maka ntchito zachuma ndi zina. Ndipo nduna yona zachitetezo cha mdziko apita mkhito yati ichita chothekera kuti ntchito yomanga nyumba za polisi kulikulu la polisi kulilongwe ikhale itatha kufika kumapeto kwa mwezi wa March chaka chino. Amkhito omwe amayankhula atayendera ntchito yomanga nyumbazi ati boma lipereka ndalama ku kampani yomwe ikugwira ntchitoyi kuti imalizitse msanga komwe kwatsala kuti apolisi alowe mnyumbazo. Iwo alonjezanso kuti nduna uthana ndi vuto lakuchepa kwa galimoto za polisi komanso kupeza zipangizo za makono zothandiza apolisi pofufuza milandu. Sarah Tembo ali ndi ripoti. Nduna yona zachitetezo cha mdziko apita mkhito yati boma ndilodzipereka kuthandiza apolisi a mdziko lino powapatsa thandizo loyenerera kuti azigwira ntchito zawo mosavuta. Amkhito ati boma lionetsetsa kuti nyumba zonse za apolisi zomwe zikumangidwa kulikulu la polisi zimalizidwe ndi cholinga choti apolisi ayambe kukhalamo ndi kuzisamala. Tikadakonda kuti ngati boma titalipira mwansanga ndi cholinga choti asilikali athu alowe nyumbazi chifukwa ngati salowa nyumbazi zoziyamba kuonongeka ngakhale chisamaliro cha panja pa nyumbapa zikhoza kuti chikuvutirapo. So tikhati kuthandizana nawo anzathu akulanzi komanso kupempha kubomako kuti mwina amakontrakta watitawathandiza kuti amalize nyumbazi mwansanga. Wachiwiri kwawo pa mpando wa kampani yomanga ya Worldwide Asafwan Master omwe kampani yake ikumanga nyumba zokwana 280 ku area 30 ati ntchitoyi ikuyenda bwino pomwe 65% ya ntchitoyi yagwiridwa kale. Mkulu wa apolisi mdziko lino a Richard Luhanga wayamikira ndunayi kamba koyendera likulu la apolisi koma anapempha thandizo pa vuto lakuchepa kwa galimoto za polisi ndi zipangizo kuti ntchito zawo ziziyenda bwino. Tauzwa maukapali mavuto okhuzana ndi khalidwe lokusamalira anyamata athu Wauzidwa tauzwa mavuto okhuzana ndi mmene tingagwirire ntchito kuti ipite patsogolo. Tauzwa komanso pamene tikuchita bwino thandizo lomwe boma likutipasa ndi sapoti yonse tathokoza ndi kuwaonesanso zonsezo. Boma likumanga nyumba za apolisi 350 pomwe 280 zikumangidwabe.
malo mwa Zodiak Lilongwe ndine Sarah Tembo. Mzamasewero bodi yatsopano ya bunge la Malawi National Council of Sports yalonjeza kuti idzutsanso ntchito za masewero kudzera mu kukambirana mogawana nzeru ndi mabungwe oyendetsa masewero komanso kufikira kampani kuti zithandize kumbali ya chuma. Wapampando wa bodi ya Jim Kaluwa wati mabungwe oyendetsa masewero alimbikitsidwa kumayenda ngati kampani kuti adzidalire okha pa chuma. Sampanda kutuza nkhani yonse mulipotire. Nduna ya za chinyamata masewero ndi chikhalidwe Patricia Wiskesi yati bodi yatsopano ya bungwe la Malawi National Council for Sports yapatsidwa upangiri oonetsetsa kuti mfundo za boma zopititsira patsogolo ntchito za masewero komanso kulondoloza ndondomeko zimene zinakhazikitsidwa zikutsatidwa moyenera nthawi zonse. Wiskesi ati sipakhala kulowerera kulikonse kwa anthu andale pa ziganizo zimene bodi idzipanga kamba kuti ikhale yoyima pa yokha koma boma lidzingopereka uphungu pamene pakuyenera kutero. Ife ngati unduna ndife okonzeka kwathunthu kugwira ntchito ndi bodi imeneyi pamene tingakwanitse kupereka chithandizo chilichonse chomwe tingakwanitse tikhalere kukhala pansi ndikuona kuti tithandize motani. Komano kupita chitsogolo sitikuyang'ana kuti ndalama zizichoka ku boma kokha. Inu mukudziwa kuti boma limakhala ndi udindo ochuluka kotero kuti nthawi zina zimavuta kuti momwe asiye kugula chakudya cha anthu atenge ndalama ike ku nkhani za masewero. Komano kupita kutsogolo chomwe ife ngati unduna tikuyang'ana ndichonena kuti tafikire anzathu ochita malonda osiyanasiyana kuti tsopano tikhale nawo pansi ndikukambirana kuti ayambe kuyang'ana nkhani za masewero ngati malonda. Tikufuna tipeze ma sponsors ochuluka kuti abwere kumpira kuzathandizira kupanga promote nkhani za masewero mdziko muno. Wapampando wa bodi Jim Kaluwa wati mabungwe oyendetsa masewero akuyenera kuzindikira kuti boma limakhala ndi ntchito zina zambiri zofunanso ndalama kotero akhazikitse ndondomeko zoti adzidalire pa okha pa chuma pamwamba pa kangachepe kamene boma limawapatsa. Nkhaniyo yang'ana ndalama ku bomayo tiunikira komabe mukudziwa kuti ndalama sikwana anthu asangoyembekezera kuti boma lichitepo kanthu komanso ifenso anthuso tikhale ndi njira zonena zokuti tizitha kuonjezera pa ndalama imene kuchokera ku boma. Ndiye anthu tikuyenera kuti tikhale ndi ndondomeko zingine tiyambe panomba kumakhala ndi madanga omatha kumapeza njira zakunena kuti masession akhale ngati mina azena ngati business. Kupatulapo Akaluwa mamembala ena a bodi yatsopano ya bungwe la Malawi National Council for Sports amene alumbira ndi wachiwiri kwa wapampando Chris Sukasuka, Escort Chinula, Alice Misomali, Dora Mangulama, Alexander Chikonga, Wesley Mwafulirwa, mfumu ya ikulu Njolomole komanso Faxon Walapa. Tikadali munkhani za masewero Kefas Caston ndi Asimenya Simwaga pambana pa mpikisano wa Malawi Defence Force othamanga makilomita 10 magulu a abambo komanso amayi omwe umachitika lachisanu kuzomba. Pa mpikisano gulu la 1 Malawi Rifles ndilo lapambana ku machimo a amayi pomwe 3 Malawi Rifles apambana magulu la bambo. Caston anamaliza mtundawo pa 33 minutes ndi 39 seconds pamene Simwaga anathamanga 43 minutes 59 seconds. Kuchokera kuzomba Rafael Mlozo wa Olemba lipotiri. Wachiwiri kwa mkulu wa asilikali ankhondo Lieutenant General Kondwan Gift Kalino anati ndiwokondwa kwambiri ndi mmene mpikisano ukuyendera. Akalino ati cholinga chake nkuti asilikali akhale pa mgwirizano alimbikitse kukhala amphamvu komanso kuti adzigwira ntchito limodzi ngati gulu. Colonel Chikondi Chalira ndi wachiwiri kwa mkulu woona zophunzitsa asilikali ku MDF. Cholinga cha mpikisano makamaka ndikuonetsetsa kuti asilikali athu ndi athanzi ali ndi mphamvu ndi anthu kuti atha kukhala ready patakhala kuti pali china chake chimene kufunika kuti achite pa ntchito ya usilikali. Asimenya Simwaga ndiye wapambana kukhala oyambirira mugawo la azimayi pa uthamanga payekha. Ndinosankhana ndinokondwera kulimbikira ineni malimbikira chifukwa mulungu akakupasa luso ndiyene kwatigwiritse ntchito andi kuthokoza mulungu ine anandipasa mphamvu yechilengedwe andi mphamvu zanga zikuzigwiritsa ntchito ndikanakhala munthu wina kuzikupanga mnyadi omchana koma ine sindimatengera zoti kaya ndine Asimenya kandilipati kandikugwira ntchito. Opambana omwe amathamanga payekha oyamba amatenga 1 million kwacha, wachiwiri 70,000 kwacha ndipo wachitatu amatenga 500,000 kwacha. Pamene ngati gulu la azimayi komanso la azibambo oyambirira amatenga 5 million kwacha. Malo mwa ZBS kuno kuzomba ndi Rafael Mlozowa. Habanso dewa beri bankhanizi koma tisanasiyane tunenso mitu yake.
bwalo la apilo lakana pempho la mlembi wa chipani cha MCP a Richard Chimwendo Banda kuti akhale mfulu moyembekeza chigamulo cha bwalo. President Mutharika wauza nduna zake zatsopano kuti zimthandize kuonetsa malonjezo ake kwa Amalawi. Nduna ena zachuma yati Amalawi ayembekezere ndondomeko zokhwima zokonzanso chuma cha dziko lino. Ndipo mzamasewero Kefas Caston ndi Asimenyesi Mwaka ateteza ukatswiri wawo mmasewero othamanga asilikali ankhondo. Kuwerenganiza mbiri pa Zodiak Malawi.com na ndine Chimwendo. Club Junta, building better Africa.